Республикӑра пултаруллӑ та ӑста ҫамрӑксемшӗн малалла аталанма майсем нумай. Тӗрлӗ конкурс ҫамрӑксене ҫул уҫса парать. Пӗлтӗртен Чӑваш Енре ертӳҫӗсен ушкӑнӗ конкурс иртет. Кун пирки Олег Николаев Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи Патшалӑх хуҫалӑхӗн тата службин академийӗн Патшалӑх управленийӗн аслӑ шкулӗн кадрсен тата хаклав факультечӗн деканне Илья Шибуракова каласа пачӗ. Конкурса пуҫлӑхра виҫӗ ҫултан кая мар ӗҫлекен, 55 ҫул тултарман, судпа айӑпланман аслӑ пӗлӳллӗ Раҫҫей гражданинӗ хутшӑнма пултарать. Кӑҫал ку тупӑшӑва лекес текенсем утӑ уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗччен кирлӗ хутсене тӑратма пултараҫҫӗ. Финала тухнисене тӳрех республикӑри ертӳлӗх кадрсен резервне кӗртеҫҫӗ. Ҫамрӑксене ҫул уҫакан тепӗр конкурс – ҫамрӑк лидерсен ушкӑнӗ. Хӑна тӗрлӗ регионпа пӗрле ӗҫлесе опытпа паллаштарнине каларӗ. Чӑваш Енрен те ҫӗннине илме май пуррине пӗлтерсе Илья Шибураков регион ертӳҫине ӑслӑлӑх ӗҫӗсен ҫӗнӗ кӗнекине парнелерӗ. Аслӑ шкулпа республика ертӳҫисене хатӗрлес енӗпе пӗрле ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ.